Hello guys, welcome back to my channel. Ishwar ke bishi thanks di ase, aro moi hope kuri ase apuni khan bi sob bhal ase koi kena. Kunba manu koise, moi etu khan koise koile, apuni toh pare ase na nai koi kena manu ke ena samjhai thake, aro nijor ke kobi na koi thake. Hoi, apuni khan ki ki koi thakile bi moi eku biya napai. Apuni khan ena koise koile moi la kotha ekta hoile bi huni kena life change korise koile moi etu hi lagi ase. Aro moi bishi bhag toh youth khan ke koi, etu karne alchi nalagi di kena aji bi skip nokori. Baba ama khan toh kina hoi kena bacha khan ke toh kina life jabo dibo mon thake. Tai khan la bhabna te ki thake, etu ekta moi video choto apuni khan ke dikhabo, etu piche te moi apuni khan ke samjhabo de. To video to etu ase, to moi khan la ghor te to poila to gari pass kura la rasta nai. Hoile bi moi la baba ama tai jon prai hope kuri ase bacha khan ke. Ek din na ek din to moi la bacha khan to gari loi kena ahibo. To etu time te manu la bahar te to rakha to bhal nai koi kena moi la baba ama tai jon prai, tai jon nijor hat thing pra dukh pai kena ena gari jabole la rasta banai kena ase. To moi kobo mon thaka la to moi la baba ama khan pra ena moi khan ke hope kura nishina, apuni aro tui la baba aro tui la ama khan bi ena apuni khan ke hope kuri kena thakibo. To baba ama khan pra iman dangor hope kuri kena tai khan dukh pai kena paile nohoishe koile prayer pra nohoishe koile bi har jaga te moi khan ke encourage kuri kena moi khan karne tai khan to dukh pai hoi jai. Baba ama la bhabna la nokuri di kena nijor baba ama pra choto time pra dangor kuri di kena rasta nohoishe koile bi pali kena ki ki moi khan karne dukh pai kena kuri dishe koile baba ama ke bhawra manu bishi ase. Etu karne moi kobo mon thaka la to apuni la baba ama tai khan bi to moi la baba ama khan pra moi khan ke ena hope kuri kena moi la bacha to kina hoile kiba to kiba kuribo koi kena hope kuri kena rukha time te apuni enika kuri dibole ase na nai? Kunba to baba ama to moi la bacha to ketia ahibole ase na rukhi thakishe koile kunba to kismat beya hoa manu khan to dead body ponchi jai. Baba ama to moi la bacha to ketia gari loi kena ahibo, ketia dangor achievement loi kena ahibo ena rukha time te kunba to sorom pra ponchai. Ena kiman dukh ase etu karne moi khan baba ama pra khushi pai kena tai khan pra moi khan ke hope kuri kena baba ama khushi kuri dibo karne hodai moi koi thake moi khan Ishwar jani kena thakibo lage. Aro moi khan mehnat kuribo lage, moi khan mehnat nokurishe koile ketia bi life te age najabo de. Etu karne moi aji kobo mon thaka la to moi la baba ama khan pra ena hope kuri kena moi khan ke rukhia nishina moi khan bi para tak to try kuri kena baba ama dunia, etu dunia char kena naja time te pra baba ama la khushi kuri dibo koi kena moi khan enaka bhabna kuri kena moi khan ek din na ek din to baba ama la khushi kuri dibo koi kena apuni mehnat kuri kena Ishwar jani kena kam kuri kena thakishe koile na apuni moi la baba ama khan pra rukhi kena ena gari rasta gari loi kena ahibo koa nishina tui la baba ama bi kiba na kiba to moi la bacha to kuribo koi kena rukhi ase to, to etu kuri dibo karne apuni la hat te ase de. Youth khan, apuni la baba ama la dukh ketia bi napauribi. Apuni enjoy kura time te, apuni poisa andaz pra phelabole la time te thousand bhabna kuri kena tui la baba tui la piche te kun ase etu khan yad kuri kena kuribo lage koi kena koi di ase. Morom pra kunba manu sai kena subscribe nokuri kena thakishe koile morom pra subscribe kuri dibi aro share bi like bi kuri dibi. Kiman moi la family members ase, moi sob karne pray kuri thake, Ishwar pra sob manu bless kuribo dibi koi kena moi koi di ase. Koa time te galti hoishe koile maaf kuri dibi, hoile bi ekta duita hoile bhal koi kena thakishe loi kena age jabo de koi kena.